Социалон къабазы чи фесгуыхт, уыцы амалхъом адӕмы схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Мадзал сбастой ӕнӕкоммерцион организациты ӕппӕтдунеон бонимӕ. Ӕмбырды архайдтой дыууын иу организацийы минӕвары. Дзырдтой амалиуӕггӕнджыты архайдыл. Уыимӕ алкӕмӕн дӕр фадат уыд йӕ хъуыдытӕ зӕгъынӕн. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны ис 899 ӕнӕкоммерцион организацийы. Уыдонӕй ӕртӕсӕдӕйӕ фылдӕр кусынц социалон къабазы. Очень много направлений и видов деятельности, которые охватываются вот, общественными организациями. И мы считаем своим долгом, и я по поручению и главы республики хочу вас поблагодарить за вашу работу, за вашу деятельность. И седьмой год подряд мы отмечаем наиболее проявивших себя, наиболее зарекомендовавших, показавших наибольший и наилучший результат.